Cześć kochani, w dzisiejszym tutorialu pokażę Wam kolejne kocie zdobienie, do wykonania którego użyjemy sobie hybryd z nowej kolekcji Natalii Siwiec, Summerlicious i Hedonista, dry topu, dwóch żeli Arte Brillante w kolorach Black Poison i White oraz pędzelka Master Art 003 i cyrkonii Swarowskiego. Zaczęłam od tego, że cały wzornik porządnie pokryłam sobie kolorem Hedonista. Jest to taki piękny, pomarańczowy kolor, którego bardzo brakowało mi wcześniej w Indigo. Tą hybrydę utwardzam sobie w lampie przez 30 sekund, no i biorę pędzelek Master Art 003 oraz żel Arte Brillante Black Poison i rozpoczynam malowanie konturów mojego kotka. Ja najpierw namalowałam sobie jedno duże oczko tak na skos wzornika i następnie domalowałam pyszczek. Później w środku tego mojego konturu oka domalowałam czarną źrenicę, którą wypełniłam w środku porządnie tym samym żelem. Kiedy kontur już jest gotowy, to całość utwardziłam w lampie przez 30 sekund, no i rozmieszałam sobie odrobinę żelu Arte Brillante Black Poison z dry topem i tą mieszanką przecieniowałam całego kotka, również tutaj cieniując sobie cały wzornik dookoła. Żelem Arte Brillante w kolorze White dodałam białka w oczach mojego kotka. Jeżeli chcecie, to możecie najpierw dodać te białka, a dopiero później namalować źrenicę. Tak naprawdę nie ma to zbytnio znaczenia. No i jeszcze nosek wypełniłam sobie kolorem Summerlicious. Później całość utwardziłam w lampie przez 30 sekund i pokryłam porządnie moim ulubionym topem wzornikowym, czyli dry topem. Dry top również utwardzam w lampie przez 30 sekund. No i wracam do tego żelu Arte Brillante White i teraz na powierzchni wzornika dodaję szczegóły do mojego kotka, przede wszystkim wibrysy na pyszczku i nad oczami, a także gdzieniegdzie pododaję sobie takie krótsze włoski. Na koniec całość utwardzam w lampie przez 30 sekund i ja jeszcze tutaj postanowiłam sobie dodać kilka cyrkonii Swarowskiego w kolorze Opal White. No i tak wygląda już gotowy koci rudasek.